Ɛn Peter Cuɔ̱ɔ̱ŋ Mathiaŋ. Min nakä ɛ mal. Min nakä min dɔ̱diɛn ɛ ɣöö ci dɔk wi̱cda. Ɣän am kɛl mi ciɛ nhɔaŋ walɛ ɛ ɣöö mi ci dɔk wi̱cda. Ɣän an party mɛ te ta̱a̱ thi̱n ɛ. Ɛ thuɔ̱k. Cɔal i̱ Peter Kun Nyuun Yäk. Ɣa̱c in dee lar. Ci gan ni thuɔ̱k i̱ thämbal ilɔɔrä. Mɛn ta̱a̱ mi ben mi Kuoth ɛ ka̱p kɔn nɛnɛ ci dɔk wi̱cda. Biat kɛɛl ɛ gaadu ku biat kɛɛl ɛ ka̱k ɛ ku. Ci nɛy puɔth ɛ nyɔk kɛ go̱o̱r mi ba nɛy nyɔk mɛt ɛ dɔɔr. Malakɛ mi bi te kɛɛl ɛ gaadä kɛ dɔ̱a̱n ya̱a̱nä ɣän kuäär malä. Ba cɔalɛ David Ko̱r Gɔɔ, ɛ chief Payam Bom. Ruac nan in dee lɛr yɛ ŋuɛ̈tni. Yɛ ŋuɛ̈tni, yɛ ta̱a̱dan i̱ ben kuɔl tap. Cɛ lɛr ɣöö kun, thilɛ nyaŋ mi ba nyɔk nööŋ. Kɛ ɣöö yɛn, i̱ dan ti näkɛ, ɛ yɛn. Raan gui̱i̱ni ni ya̱a̱ndɛ. Ɛ kumɛ la duundɛ jɛ rɔadɛ. Ruac mɔ ɛn jɛn dee la̱r yɛ, yɛn ŋuɛ̈tni diaal ɛ wi̱i̱t, guɛc ɣɔ̱kun bia guic ni min ben dɔk. Ruac mɔ ya la̱r ɛ mɔ a päth, kɛ tɛ̈th ruac mi di̱i̱t mi la̱r ɛ wur yal ɛ governor, Riäk Bim. Ca yi welcome ni mi dan kɛ ɣöö kɔn ca yi moc thääk. Ca yi moc thääk jiɛn dan diɔ̱k i̱ yɛ payam tɛkɛ dhor mi dan. Ɛ la̱r mɔ bä ka̱m mi lät rɛl ran. Te luɔc jaa ji̱ kɛ ɣöö kɔn go̱o̱r ni mal. Rul ɛmɛ mi la dɔɔr ɛn da̱k yɛ wä pɛn thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Kä ɛn te di mi kuɔ tap no̱o̱ŋ kɔ. Ɛ ci lɔc ɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö kuɔ tap ran malä kä ŋäc ɛ idaarɛ bi tha̱a̱t dɔk. Ɣän dee pek ŋuanɔ ɣöö yɛ ŋuɛ̈tni diaal. Ɣän dee yɛ ner kɛ mal kɛ ɣöö nɛnɛ bia tëk kuakun kä bi guur bɛ nyuur. Kä yɛn bä tɛth ruac mɛ lar ba yɛ kek kekni. Ɛ wanɛ mɛ ca nɛn ruac kɛ kɛ nɛy kɔn ba kekni kek. Ba tuɔ ni kek ɛ di̱t ɛ te paan. Mëë kek kɛ dhil li̱ŋ ba nyɔɔk kɛ kekdun yɛn ji̱ gaat duɔl mäni kiɛɛr. Ɛ tɔ diaal ɔ ca la̱r kɔ. Kɛ ɣöö bia te mal kä bia te kuän cuɔ̱c mɛ yac bi nyɔk. A puɔth ɛ kuäär. Ɛn yalɛ William Buɔ̱ŋ Rur. Ɛn kuäär payam dhar gɔɔy. Ruac inan in yakɔ dol walɛ kɔn kua̱r dɔ̱k, kɔn diaal, kɔn na wäl wi̱c ɔ kɛl, kɔn na wäl wi̱c bä kɛl. Kuɔ tap yɛ wä jiö yɛn, thil ram bi dɔ̱a̱n ya̱a̱dun bɛ pɛy, kä thil ram bi tɛykun waŋ. Kä yɛn, ciɛ lac jɛ wecdädiɛn. Ɛ yɛn nɛy ti ka̱pä ni cath. Bia nyuur kɛl ɛ cathkun, thil ram bi duundun ka̱n. Ya ɛ ruac mɔ ya ɛ nhɔ. Ya nhɔ ya mɛr ɛ kuɔt tap ba nyuur kɛl ɛ kuɔt tap. Mäni te di. Ti mi bi kɔ nyɔk wei. Ba nyuur kä payam ni kɔ. Ti mi bi wä wany. Yɛn gari ti tɔ cap kɛ yɛn kua̱r kɛ yɛn gari ti dhɔr. Ti ni wi̱i̱ni. Bia ɣɔ̱kun käp, thil mi bi ɣɔ̱kɔn pɛy. Ɛn nyuur kɛl kuɔt tap. Thilɛ mec kɛlɛ. Ɛn jɛ ra idä ɛn jɛ nɛnɔ. Ɛn Buɔ̱m Rur. Ɛn ɣɔ̱kɔn ya bi pɛy. Kuɔt tap ila kuääran i̱ kɔn mat. I̱ kɔn jiö thiɔɔm i̱ yala a ji̱ thiɔɔm i̱ yala a ɣöö. Gölä. Yɛn ɛ yɛn dɔk ŋä gölä dun, yɛn dɔk ŋä gölä dun raan nyuur kɛɛl ɛ ɣɔ̱kɛ kɛ gaatdɛ. Mi nyuur dakɛ dan yɛ thuɔ̱k. Kɔn ɛ ruac ya yɛ nhɔk kɔn kua̱r da̱k. Ba. Yɛn dee wee dɔk malɛ. Yɛn dee yɛ ner kɛ col kua̱ran. Kua̱ran ni mɔ lan Riɛk Bim Tɔp. Cɛ yɛ ner kɛ col dɛ. Kɔn min ta̱wä kä dɔk. Kɔn ji̱ malä. Cɛ rɛ ta̱a̱ dan ji̱ bi jiäk ni kɔ. Cakɔ ji̱ jiö mal. Mi jäli jɛ kä. Bakɔ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱. Mëë yi ben. Lunyɛ ji̱ jɔw wecdan bi duɔl, mɔ la̱n mi bi bɛ lɛp. Jiäk dan jiäk ni kɔ kɛn jiäk yi mi nyɔk jiäk ni kɔ. Wä bi jiäk yi tekɛ dääk. Yɛ ji̱ ca dap bi̱i̱r ciɛ ta̱a̱ ɣëëdan. Ɛn te di ben a bi ji̱ dɔ̱k nyɔk kɛ biɛ bi nyɔk lip. Ɛn duɔl dan bi kɛ mɔ lan ni. Biɛ jiɛ bi yɛ wath a dan tɔk thi̱n mëëdan bɛ biɛ jiɛ bi yɛ rɔ nyɔk kɛ dhier. Mi nhɔkɔ ɛ mal nyuuri nyuur kɔ kɛɛl kɛ gatdɛ ni jiɛ mi̱th kuɔ ta̱k. Nyuur kɔ kɛ mal te di. Kä mal nhɔk wi̱i̱ ji̱n kɛ duŋ lo̱w wi̱cɛ. Ɛn ɣöö dɔk kä bɛ tekɛ mal ciɛ dee nhɔk. Kɔn bak cuɔ̱ŋ kɛɛl ji̱. Kä bak cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kuɔl. Dee wä jiöni cuk rɔn kɛ ji̱n ji̱ kɛ no̱o̱ŋ kuɔl. Ji̱n jiɛ mi̱th ta̱a̱ nan tekɛ ji̱ lɛrɛ. Lɛrɛ mɛ ŋua̱cda ni tuɔk i̱ da̱rɛ tuɔk i̱ thi̱n. Ɛ jɛn.